Алгалһан эрэлхэгэн харагданхайгын адуун шулуунай гоё гээшэ гэнэ. Алдуун эндэеэ шалаганхайгын абын һургаалай гоё гээшэ гэнэ. Эрэлһэн алгалган харагданхайгын эбэр шулуунай гоё гээшэ гэнэ. Эндэл эндэеэ шалаганхайгын эжын һургаалай гоё гээшэ гэнэ. Эрэлһэн алгалган харагданхайгын эбэр шулуунай гоё гээшэ гэнэ. Урда-Ага нютагай түүхэ домогоор баян адуун шулуун һалбариин болохо Лаха гэжэ тосхон дээрэ хамта дээрээ 200-гаад гаран халуун амин зон, 40-өөд үрхэтэ айл мүнөөдэрэй байдалда ажаһуужа байна. Энэ адуун шулуун дээрэ хадаа өөрын хүн зоноор үсөөншье һаа, өөрын онсо һайхан байдалтай, һургуули һудартай, эмнэлгын газартай болоод, соёлой байшантай, өөһэдтөөл таармахан болоод, бэшэшье бүхы байдаг лэ нютагууд дээрэ эмхи зургаанууд хуу байна бшуу даа. Адуун шулуун гээшэ хадаа Урда-Ага нютагай Урда-Агаһаа 200-гаад модо зайтай байбашье, газар уһанай саана холобди гэжэ илгуулшоод байдаггүй. Эдэбхитэй бүхы юумэндэ хабаадалсаад лэ, оролсоод лэ, ажалай амжалта болоод лэ, бүхы юумэнүүдые, дүнгүүдые туйлажа ябадаг гээшэ. Адуун шулуун 60 ондо ерээ һэм. Корейн дайнда ябаад, 53 ондо ерэжэ, Урда-Агада, Ага дээрэ хүдэлөөд, 3-4 жэл. Тиигээд Урда-Агада 3 жэл завхозоор хүдэлөөд. Тиигээд Адуун шулуун ерэжэ, мүнөө 52 жэл болобо. Эндэ урдань ухаангүй олон байгаа һааб даа тэрэ. Мүнөө аяар 85-тай болоод, таанадуудые харахада гоё байна. Ямар гоё саг болоо гээшэб, энээнэй түлөө хүн гээшэ сэрэг суута ябажа, бүхы юртэмсые хараад. Урда-Агада 7 жэл болоо гээшэ бэзэ даа. Но, ши 6 жэл юугээр хүдэлөөш? Ямар юм? Урда-Агада. А, 7 жэл. 7 жэл болоо. Урда-Агада залуу юу байха юм даа. 1 жэл Хүтэржэ хүдэлөөш. Хүтэржэ. Ага дээрэ Минзагта 2 жэл хүдэлөө. Тиижэ залуу ябаад, энэ юундэ, бүхы ажалда ябаһан, хониндо, 21-тэй болотороо хони, мал адуунда ябаад, тэрэнһээ хойшо армида ошоходоо, 21-тэйдээ ошоод, 21-тэйһээ 4 жэл ябажа, Эрхүүдэ 2 жэл, Севернэ Корейдэ 2 жэл. Тиигээд ерэжэл эндээ. Мүнөө болотор һайн байна лэ даа. Мүнөө бидэ юунэй, Урда-Агын гал юундэ байгаа юм бэзэ. Эндэмнай ноёдшьегүй, хуу өөһэдөө бэеэ мэдээд байдаг болоод байнабди, яажа заһарха юм бэ даа эндээ. Иимэл даа, бэшэ олон юумэ шашаха юумэ үгы ха юм даа, худалаар нээрээ ничего нету. Һайнууд лэ байна лэ даа. Байгал даа. Ошон юумэн олон байгаа. Ошон юумэн гээшэ өөрөө Серёжын хараагүйл хүн байгаа лэ даа манай ерэхэдэ. Но, обоо юумэ ото тахижа байдаг һэн гүт? Ой. Обоо юумэ ото жэл бүри тахижа байдаг һэн гүт? Далаад он. Үгы. Манай байхада обоо гээшэ бурхан гэжэ дуугараатнай алдаг байгаа бшуу гү. Оо, ямар байгаа гээшэб тэрэ. Но. Манай залгууда даа лэ. Манай хүгшэн эжы тиигэһэн. Хүтөөбди гэжэ бү хэлэдэг. Манай аба эжы юушье хэлэдэггүй һэн. Тиигээд мүнөөл мэдэхэдэмнай лэ иишэ тиишээ ошоһон хүн байдаг лэ даа. Иимэ саг байһан юм даа. Ой, оройдоо хүгшэн эжы 1874 оной тиихэдэ. Тэрэл абяа бурхан гэжэ, абяа бү гараарай. Бурхан гэжэ абяа бү гараарай гэжэ мүнөө болотор вэридэг байдаг. 80-тай болоһоноо хойшо тэрэ бурхан гэжэ юумэ гэжэ ойлгодог болоо юм гү. Бурхан гэжэ таанадууд ха юмта бэшэ юм, үгы ха юм даа бэшэ. Энээн тэрэ нэгэ шулуун дээрэ нэгэ хүнэй мүр юухэн нэгэ баһа байдаг. Тэрэниие юу хэлсэдэг юм бэ? Үгы, тэрэ голой толгойдо лэ байна. Тиигээд зүүн тээшэнь юун, алта мэл гэжэ байна гээшэ ааб. Энэ алта мэлтнай баһа юун, хүнэй мүртэй баһал. За, ямар домогтой юм бэ тэрэ алта мэлнай? Одоо тэрэнь одоо бидэ яажа мэдэхэ гээшэб. Тиимэл гансал алта мэл гэжэ мэдээд, тээ саашань ямар домог, тон юугээрэнь яагаад байнаш, тон юунэй мүр гэдэг гээшэ ааб даа, Балжан хатанай. Иимэ Балжан хатан тон нээгүүр лэ барууншье гараһан гэжэ юу тиигэжэ түүхэтэй. Иимэ тиигээд тэрэ элдэб бэсээр яаһан лэ тэрэ юугээр. Иимэ. А энэ лаха гэжэ байжа хэлсэнэбди. Тэрэмнай хаанаһаа гараһан юм бэ? А энэшни тэрэ зүүн урдаһаал гараһан лэ хүндэ лэ даа. Иигээд эрьелдээд лэ энэл орно ха юм. Лаха гэжэ юм бэ? Мэл урдань лэ тэрэл зоной лэ нэрэ байһан юм даа, тэрэ тиимэл нэрэтэй хүндэ лэ байһан юм, лаха. Буряад үгэ юм гү? Буряад лэ үгэ юм бэзэ, бидэ тэрэ яажа мэдэхэб, манай хүгшэн эжы абамнай хуу лаха гэхэдэнь, лаха, лаха шоор. Ямар удхатай байһан лаха юм, яажа мэдэхэб. А хойгуур орогшо хүндэшни хүндэлгэбши гэдэг, мүнөө энэ юунэй найрай боложо ошоо. Иимэ. Тиигээд тээ хүндэлгэ, лаха хоёр эндэхэн бэлшэртэй, эндэхэн ниилэнэ бшуу гэдэг. Тиигээд лэ энээнһээ доошоо ороходоо хуурай хүндэ гээд ошоно. Тэрэ хоолойн бааза хүртөөрөө. Иимэ юм лэ даа. Тон юугээр. Тиигээд тэрэ урданайшни үбгэд хүгшэд мүнөө манда мэдэхэ аргагүй юумэ яадаг хэлэдэггүй байгаа бшуу даа оройдоо. Мэл гансал тэрэ малаа харагты, иигээд ягты лэ гэхэ бэшэ юугээр. Тиимэ, иимэ удхатай гэжэ оройдоо хэлэдэггүй байгаа. Элдэб бэшэ юун үгэнүүдээр хэлэдэггүй байгаа бшуу даа. Иимэ шанга үе байһан гээшэ ааб даа. Да, наад захын даже хэлэдэг байгаа ха юм, дасан хүреэн гэжэл бү ягты гэжэл хэлсээ. Тэрэхэн хүртэрэл тиижэ байгаа гээшэб даа. Тээ. Даже энэ лаха гэжэ зарим ноёдууднай бюродо орожо байгаа гээшэб даа. Бидэ урдаа юун суглаанда ошоходоо тэрэ дасан уугаад байгаа. Тиихэдэнь дасан гээшые үзэхэ байгаа, хараха байгаа юун гээшэб. Тиигээд нэгэ одоо хулгайгаар саашань наашань хажуунь хадаа заримнай хүрэдэг байгаа бшуу. Тиихэдэнь тэндэмнай одоо тэрэ тагнуулшангууд ябажа байдаг байгаа ноёд. Тиигээд тэрэ саана ошоходонь маанадшье бюродо дуудадаг байгаа бшуу. Яа, юундэ дасан орообта? Яаха орообта? Иимэ байгаа лэ даа. А мүнөө тэрэ маанадшье бюродо оруулһан ноёдшье өөһэдөө дасан орожо мүргэжэ байдаг ха юм даа. Тэрэнь бидэ хайсахаар һэн лэ даа. Бидэ нагаса эжытэеэ тэрэ Гүндэ самба гэдэг гү даа хада. Бадма-Хуряахай. Тэндэ гараа һэмди. Нүхэтэй шулуун байдаг. Тэрэ ехэ хабтагай шэнги шулуун шэнги нүхэтэй зүүн тээшээ гараһан. Эжынгээ эжытэй гараа һэмди нэгэ. Санданай Хандамаа гэжэ нагаса эжымни бии һэн. Минии эжы Нимын Пүрбэ гэжэ байһан. Тиигээд лэ бидэшье хүүгэд байхадаа маанадшье үбһэндэ ябуулха, үбһэ сабшаха, үглөөгүүр эртэ бодохо, үбһэ тармаха. Одоол тэрэ сохидог һэн гэнтэ, сохюулаа гээ үгы юм даа, но сохюулхаа нааш хайсахаар алгаа юм бэд. Хараахайшье юм бэшэ. Тиижэл ябаһан лэ даа. Һургуулишье ехэ хээгүй, наһаараа лэ ажал хээд лэ. Энэ бидэ хоёр 48 ондо айл болоһон, тиигээд лэ тэрэ айл болоһоноо хойшо лэ эжы абын заабаряар лэ ябаһан зон бидэ. Тиигээд лэ һүүлдэ эжы аба хүгшэрөө, тиихэдэнь малшан хони харажал, Нэгэ ойрдорхон адуушан байгаабди, тиигээд лэ хони хараад лэ энэ хүүгэдэй багадал ябаһан лэ байнал даа, мүнөөнэй тиишэнь мал олон байгаа гээшэб даа, гүүртэ түрэхэ хонин лэ мянгаад хони, 700-800 хони түрүүлжэ һэн зон лэ энэ хүгшэн һуур һууна. Хуу л тиимэ ажалтай л зон байгаа л даа. Хүүгэдэй багада балай хүүгэд яахаб гэхэгүй, ноёд бүһэтэнэй эстричкэ хамагтаа бал заржахадань, хүхөөр хүүгэд байха, мүлхижэшье ябаһан һаа, хуу тэрэ гүүртэ хониёо хараад лэ байдаг һэн лэ даа. Үхэр малаа ажаллаад, бидэ 10-аад жэл хонишон ябаһан байхабди, балай олон жэл. Тиигээд хүүгэдэйгээ багада селеэн ороод лэ, нэшэ өөрөө трактортай ябаад лэ, би энэ тэрэ юумэ селеэндэ хээ һаа хээд, үгы һаа үгы, тиигээд байһан зон лэ даа. Бэшэл үетэн шэнги хүшэр сагтал үндыһэн лэ даа. Орой нэгэ үдэр хүл нюсэгэршье адхай морин һэм даа, хара багаар лэ оройдоо. Үбһэндөө 2 жэл 41, 42-43 онуудта үбһэндэ ябааб, эгэшэм хүршэн, уже муу саг эхилшэһэн. Тиигээд лэ табан сезон анзанай сар хүтэлһэн байдагби, гурбан сезон намар хабар жаадхы морин, сээгэлхы морин һэмби. Үлэнгын бүрэмнүүдэ ябааб, 48 оной бол 17-той боложо байһан гү. Тиигээд лэ бүдүүн болоһон эмниг сар артай муруулһан лэ, шагтгалһан лэ, бороной хүтэлөөб. Тэрэ сар мүртэйгөөр ябанагүй даа, оройдоо нормоо дүүрэхэгүй юм хадаа гэжэ бархирхаш дүтэлһэн. Тиигэжэ тэрэниие бригадир ерэжэ хэлээл даа: «Морин унадаг басагамнай морёо ябуулжа шаданагүй, ши морин уна. Намда талаан болоо». Би бараһан оройдоо хүлөө халта бүрэмнөөдэ сохюулһан, халта үбдэгтэй, тиинэш гэжэ хэлэхэ ухаан үгы. Ябахал ёһотой. Үглөөгүүр харанхыгаар бодоод лэ, үдэшэлэн мүрээ харагдахаа болитор ябаад лэ. Тиитэрээ гэдэһээ элдөө һэм би, зобоо һэм би гэжэ һанадаггүйб. Манай Урдагов гээшэ, Ворошилов гээшэ табан хушуу малтай, олиггүй баян, тэрэ сагта олон малтай байһан. Бүхы ажал байха, таряа ехэ тариха, мал олон байха, хүн ажалшан дутажа байха, һайса шармайгаад лэ тэрэ ажал хээд жэлдээ бэшээ һэм би гэжэ оройдоо һанадаггүй. Мүнөө энэ ажал багашаг болошоод хайшаа гээшэб даа. Мүнөө сагые юун гэжэ хэлэхэб? Ажал багашаг. Мүнөө саг болоол юм ааб даа, һайхан юумэн элбэг, но мүнгэн үнэгүй, юумэн үнэтэй. Тиигээд пенси һэн ябажа байхадаа яһала яагаад байнал даа. Хүүгэдээдээ эндэ тэндэ ошоод ерээд, агашадагби, эндээ ерэдэгби. Амар байдаг лэ даа. Мүнөө болоходо манай аха захатанай сагай ерэхээр урдынгаа түүхэ болоод, эхэ эсэгынгээ һайхан заабари дуулаха хубигүй үндыһэниинь харамтай. Нютаг нугынгаа урданай түүхэ мэдээгүй маанад таамаглахал баатай болонобди. Урдын сагта, бүри урдын сагта элдэб угсаата арад зоной хоорондоо химараатай, зөөрийн түлөө тэмсэжэ, дай үүсхэжэ байдаг сагта мүнөө шэнги харгынууд байгаагүй. Харин хүн зон ой тайгынгаа оёороор, талын зон хүнды хонхороороо, үгы гэбэл энэ адуун шулуун гэдэг мэтэ иимэ шулуун хабсагайнуудай забһараар байрладаг байжа болоо гү гэжэ байгаад зохёоё. Тэрэ үедэ эдэшье шулуунуудай хажуугаар агнуури тэмсэл хоёрой шуран годлинууд һайсал эшхэрһэн байжа болоо. Орьё торьё шулуунуудай забһараар иимэшүү байдал урдын сагта үзэгдэһэншье байжа магад гээд Урдагын һургуулиин үхибүүд харуулна. Тэрэ тэрээхэн Үлирэй шулуун гэжэ наада захаһан байна. Тэндэ үлир ургадаг яадаг байһан юм даа. Мүнөө ургадаг. Тэрэ түймэртэ баһа тэжээжэ дууһаа. Тэрэ тэрээхэн захын шулуун, хабтагай шулуун гэдэг. Яахадань хабтагай шулуун гэһэн юм ааб даа. Но хабтагай шэнги шуу, хабтагай шулуун лэ даа. Саадтань тэрэ нэгэ үндэр шулуун, ёлын шулуун гэжэ байха, олигой дээшээ иигээд гараһан. Тэндэ тэрэ урдахи нютагай ямар тэрэ ёло гэжэ шулуун. Мүнөөнэйхээр болоходо юун болоно даа, гриф гү. Грипп гэжэ шулуун байгаа бэшэ ааб. Тэрэ ерэдэг байгаа. Эндэ түрэдэг, баридаг, яадаг байһан юм ааб даа, бүүбэйнүүдые. Баһа үри удхадаг. Тиимэ байһан. Тиигээд тэрэнһээ саашаа болоходо олон шулуун гэжэ байха, олон шулуунууд гээд. Тэрэнэй саада хама шулуун гэжэ болоно. Тиигээд энэ эбэр нөөсэ гэжэ, нөөсэ гээд хүндэ ороно, тэрэнээшни зүүн бэеэ иигээд лэ гэрдээ ехэ шулуун гарана. Хама шулуун гэнэ тэрэниие. Тиигээд лэ энэ үндэр шулууе Гүндэ самба гэдэг. А тэрэ тэндэ Тэмээн шулуун гэжэ байна. Тиигээд лэ эдэшни лэ подряд лэ шулуунуудай нэрэнүүд лэ даа. Жабхаланта гэдэг хоёр нэрэтэй. Гүндэ самба, Жабхаланта. Тиигээд алиниинь зүб юм бэ, мэдэнэгүйб. Хоёр нэрэтэй. Тиигээд лэ тиимэл даа. Тиихэдэ тэрэ зүүн тээшээ болоходо мүнөөхи Алтамайл болоно. Энэ Үхэри гэжэ шулуун. Тэндэ мүнөөхи юун, Хонхор шулуун гэжэ болоно. Тэрэ Дашалан гэжэ болоно. Тиигээд мүнөөхи Алтамайл. Тэрэ историин тэрэ Балжан хатан отступайхада энээгүүр отступлени хэһэн байна лэ даа. Тиихэдэ Алтамайл хамгаа хаяжа, печальная история, видимо, хаяһан байна. Тиигээд тэрэ хойнохонь эндэхэнэшни юун гэжэ бэ, Хээтэ гэжэ газар бэ. Тэндэ хээгээ хаяһан байна. Хээтын нүхэн гэжэ болоһон. Пещера бэшэ гү даа, олигой ехэ. Хээ гээшэмнай тэрэ һамгадаймнай гоёолто, үлгүүр, элдэбын юумэн тэрэ бэшэ гү даа. Тэрэнээ эндэ орхиһон байна шэнги даа. Тиихэдэнь Зүүдхэл гэжэ нютаг байна ха юм даа, тиимэ бэзэ. Тэндэ бүхы зүүдхэл орхиһон байна. Тэрэ Зүүдхэл болоһон. Тиигээд тэрэ Бальзан гэжэ болоно. Бальзан хатан. Сагаан нууртай. Тэндэ вообще тэрэ грудь, хүхэеэ отолжо хаяһан байна лэ даа тэрэ. Тиигээд саб сагаан уһатай юм гэдэг тэндэ. Легенда тэрэмнай. Тиигээд тэндэл наһа бараһан юм гү, яаһан юм бэ гэдэг тэндэ. Может, тэрэ хороолгоһон байгаа, яагаа юм ааб даа. Тэрэ хүрэтэр тиимэ нэгэ печальный түүхэ. Эдэ Алтамайл гээшэмнай энэ нэрээр холоһоо харахада эмээл шэнги иимэ хоёр хада. Тиимэл даа. Урда Ага Агара Кадирычевай бүхы адуу малай, хонин һүрэгэй дээжэ гэхэ гү, тоото малай ехэнхинь лэ хуу Адуун Шулуунда байна гээшэ. Эндэхи зон гээшэ хадаа абари зангаар һайн даа, уужам сэдьхэл, дорюун, иимэл лэ элжэн зотой гоё нютаг юм. Энээн тушаа гээшэ хадаа олон дахин дабтажа хэлэһэнээ үлүү гэжэ һанахаар байгдана. Олон дахин Адуун Шулуун тушаа кино юумэншье буулгагдаһан даа. Манай Урда Ага агрокооперативаймнай малай тоо гэхэдэ, хонин мал дээрээ 4000 хонитой байнабди. Үхэр дээрээ 300 толгой, адууһан 270-аад толгой. Тиимэ малтай байнабди даа. Тиигээд энэ байһан малаймнай бүхы 85-90 хубиинь хониной тоо Адуун Шулуун нютаг дээрэ байна. Адуун Шулуун дээрэ нарин үүлтэртэ нооһоной хони харадаг гээбди. Тэрэтнай Советскэ Союзай эхилһэнһээ эхилээд лэ мүнөөнэй мүнөө болотор харана. Тиигээд юундэ энэ 85-90 байнаб гэхэдэ, Адуун Шулуунаймнай зон хадаа анханһаа ажалша, хамтын юумэндэ ходо урагшаа һанаатай зон. Тиигээд лэ тэрэнээ барижа, энэ 90-ээд оной шанга үе соо малаа барижа, сохранить шадаһан. Тиигээд мүнөө болоходо эргэлдээд ябахада, энэ малшаднай яһала мүнөө нютагтаа ехэ туһатай байна. Тиихэдэнь энэ тэрэ 90-ээд оной хатуу жэл соо хүдэлхэдөө, энэ Очинимаев Жамсаранхай хүдэлһэн. Жамсаранхайтан хоюулаа хүдэлһэн. Тиигээд, ну, тэрэтнай урдань Жамсаранхайн Сэдэбэй Очир-Нима гэжэ абаниинь хүдэлһэн юм даа, малшан байһан. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр саашань Жамсаранхайтан абаһан. Преемственность поколений гэдэг. Тиихэдэ тэрэнэй һүүлээр Бадмажапов Батжаргалтан байна. Тиигээд Цыденжапов Бальжихайн хүбүүдынь, хоёр хүбүүдынь малда байна. Цыденжапов Бадма-Доржитон һамгантаяа. И Цыденжапов Дмитрий адуушан, и хуса харадаг. Иимэ мүнөө дээрээ малшадтай байна лэ даа. Тэрэнэй хажуугаар Согтоев Андрей хайтан, Санданов Андрей Согтоевичтан малда байна. Нүхэрынь девичья фамилия Ракшаева Саяна гээ даа. Аба эжынь баһал малда байһан лэ даа. Тэрэ мүнөө хүүгэдынь, мүнөө болоходо хүүгэдынь хуу хонишон болоһон. Тиигэжэл хуу мал хаража байдаг. 1930-аад оной эхеэр лэ Адуун Шулуун дээрэ хамтын хүдөө ажахын бии боложо эхилһэнһээ хойшо лэ олон хүнүүд тэндэ толгойлогшоор ябаһан гээшэ. Нэн түрүүн эхилжэ хэлэбэл, Жабаани Жамсаран гэжэ, Жабон Жамсаран гээд, мүнөө аша басаганиинь гэжэ энэ агрокооперативай ахамад бухгалтераар хүдэлжэ байна, Урда-Ага нютаг дээрээ. Тэрэнэй хажуугаар Сэдэбэй Даша гэхэ, Бобохой Даша гэдэг байгаа нютагайнь нэрэ. Вот. Тиихэдэ Бадмын Сэдэб гээд, Зугаалай Сэдэб. Иигэжэ байжал лэ түрүүшын хамтын ажахын лэ һуури табиһан түрүүлэгшэнэр эдэ гээшэл даа. Тиигээд тэдэниие угсаруулжа, хойнонь хүдэлһэн хүнүүд гэхэдэ олон юм ааб даа. 30-аад гаран он, 40-өөд, дайнай үедэ болоод лэ эхэнэршье хүнүүдшье ябаад үзэһэн байна даа, түүхэ намтар хэхэдэ харахада. Доржын Базар-Гүрэ гэжэ тусгаар бэрхэ хүн ябажа байһан байна. Тиихэдэ 30-аад баахан гаран оной үедэ Батын Мижэд гэжэ суута түрүүлэгшэ ябаһан. Эндэ Агын округ соо түрүүшын овцесовхоз гэжэ бии болоходонь, тэрэ хүниие овцесовхозой директорээр 30-аад оной үедэ Адуун Шулуун эльгээгдэжэ, һүүлээрнь наашаа ерэжэ, эндэ Урда-Агада колхозой түрүүлэгшөөр Батын Мижэд гэжэ урданай үбгэд хүгшэд мүнөөнэй мүнөө болотор олигой һайнаар һанажа хэлэжэ байдаг тэрэ хүн тушаа. Тиигээд лэ Адуун Шулуун участок гээшэшье өөрөө онсо һайхан байдалтай, байдал дээрэ үшөөшье һайн боложо байдалынь. Өөрын эмнэлгын газартай даа, багаханшье һургуули һудартай даа. Иимэ болоод лэ тэндэ олон хүнүүд хүдэлөө, дээдэ мэргэжэлтэйшье нютагаймнай хүбүүд хүдэлөө бшуу гү даа. Хэлэбэл, тэндэ нарибшалжа, хургаа даража тоолоо һаа, братья Баяновы, Пётр Гомбоцыренович, Василий Гомбоцыренович олон жэлнүүдтэ тэндэ толгойлогшоор ябаад, тэрэнэй хажуугаар Андрианов Лукьян Иосифович гэжэ агроном мэргэжэлтэй тэндэ баһал завучастокоор ябаа. Иигэжэ бултыень тоолохо болоо һаа, 50-яад гаран, 60-аад оной эхеэр лэ Дамбаев Батажаргал, Насанов Филипп, Жамсаранов Сэмжэд, иигээд лэ Найданов Халзуума. Иигэжэ байжа олон хүнүүд лэ тэндэ завучастокоор хүдэлһэн лэ даа. Тэрэ үедэ ябаһан хүнүүд гэхэдэ үшөө Содномов Яков, Лёнхо гэхэ, Лёнхохой. Вот, нүхэрынь Тамара, Турова Тамара гээд мал ажал дээрэ ветеринараар олон жэл ото наһаараа гэхээр ябаһан, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гараад байна. Вот. Тиихэдэ Адуун Шулуунай губернатор гэжэ нэрлүүлжэ, Минжуур Доржын Балжинима Доржиевич, Эсэгын дайнай ветеран, олохон жэлэй туршада Адуун Шулуун участок дээрэ заведующаар хүдэлһэн. Гэхэ мэтэшэлэн иигээд лэ хэн хэнэйнгээ хэжэ байһан ажалые доошонь дарангүй, тэрэ дүнгүүдыень үшөө дээшэнь үргэжэл лэ хүдэлхэ гэжэ, центр участокһаа холошье һаа, тэрээндэ һаатаагүй, нэгэ үедэ гээшэ хадаа для оперативного руководства гэжэ эндэ колхоз дээрэмнай манай раци, радиотелефонная связь гэжэ бии болоһон. Өөрын тэрэ особо каналтай, тэрээгээрээ үдэр бүхэндэ гэхээршье хөөрэлдэжэ, иигэжэ һонин һормойгоо хубаалдалсажа, ажалайнгаа хэрэгээр тоосоо хэжэ, иигэжэ байдаг байһан юм шуу даа. Тиигээд лэ тэрэнэй саашаа болоходо энэ манай Адуун Шулуун нютагта Красный Малхын хүбүүн Гомбоев Александр Климовичшье хүдэлөө, Дугар Сыренов Сергей Намжиловичшье удаан, арбаад жэлэй туршада гэхээр ябаһан байна бшуу даа. Иигэжэ байжа олон хүнүүд лэ ябаһан гээшэ. Тиигээд тэндээ хүдэлжэ байһан завучастогууд залуушье хадаа наһатай хүнүүдэйнгээ заабари заншал дуулажа, шагнажа, иигэжэ сула малай хойноһоо ябажа байхадаа, малда дуратай, дүйтэй, ажалай оньһые олоһон даа. Иигээд лэ яһала лэ һайнаар лэ өөһэдыгөө бэеэ даахадаа лэ тэндээ байдаг байһан лэ даа. Адуун Шулуунай эхин шатын һургуули анхан сагта 1964 ондо бии болоһон. Тэрэ гэһэн сагһаа хойшо энэ болотор хүдэлһэн зандаа. Тэрэ сагта, һая бии болоод байха сагта, үхибүүд олон байһан. Нэгэ үе 20 гаран, гушаад хүүгэд гээд һурадаг байһан. Тиихэдээ гансал багшал заагаад лэ байдаг байһан. Мүнөө хүүгэд үсөөн болоһон. Нёдондо жэл зургаан хүүгэд һураа, мүнөө жэл найман хүүгэд һураха. Хүдэлдэг зомнай гэхэдэ долоон зон хүдэлдэгбди, хоёр багшанар, табан ажалшад. Тиигээд энэ һуралсалай талаар гэхэдэ, мүнөө эрилтэнүүд ондоо болоһон. Тэрэ шэнэ стандарт ТГШ-тэ мандаа баһа оронхойбди. Тиигээд тэрэ стандартын эрилтээр үхибүүдые һайнаар һургаад лэ гаргаха гэжэ оролдодогбди. Саашадаа юундэб гэхэдэ, анхан сагта хүүгэд Шерлова Борзи гэжэ яһала олон хүүгэд һурадаг байһан. Мүнөө һүүлшын жэлнүүдтэ ходол округ руугаа, Урда-Ага, Ага, Могойто гээд лэ ошодог. Тиигээд саашадаа һурахадаа манай үхибүүд һайн һурадаг. Хуу муугаар һурадаг хүүгэд гэжэ байдаггүй. Үсөөн хүүгэд байхадань бидэ оролдодогбди. Хамта клубтаяа, библиотекэтэеэ гээд хүдэлдэгбди. Мүнөө хадаа иимэ хүшэр саг үнгэрөөд байхадань, иимэ һайн байдал болоод байхадань, би хэлэхэ байнаб даа. Зон һанаха байха. Иимэ саг үшөө байгаагүй манай гүрэн дэлхэй дээрэ гэжэ хадаа. Урдандаа хадаа всё запрещёно, тиимэ элдэбын саг байдаг һааб даа. Всё это пережили. Тэрэнэй һүүлээр болоод байхада. Всё мүнөө одоол гүрэнэй политика гэхэ юм гү, юун гэхэ юм, манай вообще зондоо лояльно болоод байна гэжэ хадаа. Мүнөө хэлэхэдэ, манай Адуун Шулуунай участок дээрэ хадаа только по списку избирателей би мэдэдэгби, зуугаад зон бии. А энэ зуугаад зон юунһээ бүридэнэб гэхэдэ, нэгэ 30 гаран үрхэтэй лэ бии. Бүхы стоянкатай юутэй. Тэрэнэй нэгэ 30 гаран тэрэ хэлэнэ гээшэ одоо избирательный списокоор. А хүүгэдүүд гэхэдэ где-то лэ мүнөө үсөөн болоол даа. Урдандаа олиггүй олон һааб даа. Мүнөө начальный классаймнай һурагшад гэхэдэ зургаан зон мүнөө жэл дүүргөөл даа, жэлэй эсэстэ байгаа. Но это о чём говорит, залуушуул олон ошоһон байна. Хамтын ажахы бии болоод лэ, эгээ тон һүүдэрөө заржархёо гүйхэндэ, үдэр һүни илгаагүй лэ, зунай халуун гү, үбэлэй хүйтэн гү, хамтын ажалай хойноһоол лэ булта хуу һалиржал лэ, манай үбгэ эсэгэнэр лэ ябаһан гээшэ ааб даа. Тиихэдэ тэрэ хатуу үедэл лэ үмсэдэ хуу уставай ёһоор байлгаха малаа, хоёр толгой үхэрһөө дээшэ бариха эрхэгүй гэхэ мэтэшэлэн, тэрэ олон улаан сураба үри хүүгэдээ яажа тэжээхэ бэлэй. Мяха шүлэн хэрэгтэй даа. Иимэ байгаад лэ нюусаар энэ шадаһаниинь барихаддаг даа, уставһаа гаргажа байжа һаань даа. Тээ баһа хүн хэзээшье ойлгодог байһан юм ааб даа. Олон үри хүүгэдтэй даа, улаан сураба айлые ехээр хашаха, хайраха гэжэ ехэ яадагшьегүй һаань, но дан үлүү гаргадаггүй лэ байгаа. Тиигээд лэ энэ 90-ээд ондо бүхы юумэн энэ һалажа һандаржа гэхэ юм гү, энэ үмсын ажал гээшэ, үмсэдөө хубидаа хүн үхэр мал гээшые ехээр баридаг болоо. Тэрэ үедэ бидэ хүн гэртээ хилээмэ барихагүй. Агын райпогой хлебовозка ерэхыень хүлеэжэ, магазинай үүдэндэ олон очередь байха. Талха таряа гээшые ургуулжал байха, тэрээнээ абаашажа Могойтын тушааха гү, гүрэндэ тушааха болоод лэ. Иигэжэ хүн өөрынгөө аманда хэхэ хоол хошомнай хоморшог, малаал тэжээгты гэжэл лэ малдаа диилдэшэһэн шахуул байгаал даа. Нэгэ үедэ «За миллионное поголовье скота» гэжэ округ девизтэй ажал хэдэг байгаа бшуу даа. Тиихэдэнь мүнөө болоходо тэрэ тала дайдамнай сүлөө даа, ургуулжа байдаг таряа талхамнай, полинууднай хуу һөөргөө хуу тунга шэнэ газар боложо байгаа юм ааб даа, бургааһандаа хуу баригдажа эхилжэ байна гээшэ ааб даа. Тиибэшье хүн мүнөө болоходо үмсынгөө ажал, үхэр малаа тэжээжэ, хони хурьгаа тэжээжэ даа, иигэжэ һү һаажа, тэрэ һүеэ бэлэжэ, зөөхэй тоһон болгожо, үри хүүгэдтээ хаана һуража байнаб, хуу иишэ тиишэнь эльгээдэг лэ, иимэ болоод лэ байна гээшэ ааб даа. Мүнөө иимэ машинашье байха болоо гээшэ даа. Һайн гоё машина даа. Мүнөө һүеэ түшхөөд, халилдаг үе юм гү. Намар бол һүн эдеэшэбди, аарса сагаан хүрээ. Аарса сагаан һайн. Урданай зон аарса сагаагаа эдеэд лэ болоо, хүн үбдэжэ байгаа гээшэ даа, аарса сагаагаараа дотор хотоо альгаад гоёор байдаг бай. Урданай шулуунай баряад, малтаяа бүхэли үдэрөө ябаад лэ, үдэшэ болон ерээд лэ, мяха шүлөө эдеэд лэ, арсаа уугаад лэ, бэлэй. Уртанай буряад тиигээд үбшэн байжа байгаа, үбдөө гэсэ бэхэ юм. Буряадууд унтахадаа мяха эдихэгүй гү даа. Арса сагаа эдихэдэнь, тэрэшни тэрэниие хоохон тиишээ байгаад байдаг байна. Энэ иигээд арсаа үгэнэ, тиигээд тэнгэсэ. Урданай хатар модон хүнэг соо хээд шүүрэхэ. Бидэ үнэндөө ехээр яадаг ядаа хэдэг юм бэ, модон хүнэг соо шүүрэхэ. Та мүнөө бэлэн мүрэн хараад, тиигээд арсаяа бүтээхэ. Тэрэниие хүүгэдтээ яаха эльгээхэдэ һайн гээшэ даа. Тэрэшни шүүһэниинь гарахагүй ха юм гү, та мартаа гээшэ даа. Үлшээд. Та саад захань эрхүү хүртэр ошодог арсандаа. Эрхүүгээр дүүрэн, дүүрэн. Городой хүн нэгэ хаяашье арсаяа ууха дуратай байна. Эрхүү, шэтэ, үдэ. Тиигээд лэ саад захань тэрэ гурба тиигээд лэ. Иимэ һүеэ татадаг машинатай гоё байдаг. Үнинэй юм юм бэзэ. Табяад оной юм бэзэ, шууртай юм. Бидэнэй тиимэ машина, бидэшье таг гэхээр, тиимэ манда халаа орог аха машина. Һайнаар илгадаг лэ даа. Мүнөө жэлэй үбһэн яһала бороотой, нойтотой байгаа. Һайн ургаал даа. Бидэ тэрэ боомтын эшэн руу тиишээ үбһөө сабшадагбди тиигээд. Мүнөө жэлэйнгээ үбһэ яһала эртэхэн шэхилээбди, эртэхэн иигээд дүүргэжэ, мүнөө үбһөө дүүргэбэлди даа энэ. Августын 20-ёодоор дүүргээбди. Дүүргэжэ энэ мүнөө малдаа хүсэд хүрэхэ үбһөө сабшажа абаад лэ тиигээд баһа энэ юудуудаа, түмэр түдэгөө хуряанабди даа баһа. Бэлдэхэд баһал бага сага ремонтын сразу хээд хадагалаа һаа дээрэшни ябаагша тиигээд лэ. Энэ хэнэ хабди даа. Элдэбын саг байдаг юм бэзэ даа. Би хониндо 20-ёод жэл байһан би тиигээд. Бүхы дэлхэйе сабшажал нэгэ баахан юумэ абаа болохош даа. Всё равно хонин хооһон байгаагүй, малдаа хүрэхэ үбһэн сабшаад байгаал даа. Саанамнай Уляахатайн, энэ Оловянын районой газар ехэ бии. Тиигээд тэндэ малыншье байха болино, тиигээд тэдэнэйнгээ газар дээгүүр, хүршынгээ газар дээгүүр сабшаад лэ ехэнхинь лэ үбһөө абаад лэ байна лэ даа. Алай мүнөө хүн мал бариха болёо тэрээр үмнэ. Бидэ малтай байһан бидэ тэрэ үбһөө сабшаа бэзэбди даа. Хабартаа түймэр юухэнэй болоходо тэрэ газарынь баһа хамгаалжа, бултадаа гаража яахаш. Түймэрһөө аршалаа бэшэ даа. Иигэжэл малайнгаа үбһэ хоол бэлдээд лэ байна хабди даа. Мүнөө пенсидэ гарахадаа селендэ ерээд лэ мүнөө баһа өөһэдынгөө малтай байханаа даа. Малаа хараад лэ иигээд байна лэ даа. Энэ научный юугээрээ жэл ерэхэ бүри дулаан болохо гэжэ хэлсэдэг бэшэ гү, тээ. Уйгаргүй бэшэ, хүйтэн байха, юунэй, һүүлэй жэлнүүдтэ юм лэ даа, нэгэл, нөө, 2007, 8, 9 онуудта нэгэ ехэнүүд саһануудтай байгаа хаб даа, тээ. Но мүнөөтнай хуушанай приметээр погода предсказывать хэхэ ехэ трудно болоо гээшэ ааб даа. Нютаг бүхэн өөрын обоотой, эртэ урда сагһаа элинсэг хулинсагууднай зунай гоё нарата һайхан үдэр обоодоо гаража, обоогоо тахиха, үргэл юумэ хэжэ, урдахи байра байдалайнгаа дүрбэн тэгшэ байхын түлөө нютагайнгаа эзэдтэ үргэл хэжэ, тэрэнээ дүүргэжэ, обоогой наада гээшые хэдэг байгаа. Совет засагай үедэ, коммунист партиин байхада, дасан дуган ябаха хомор хорюултай обоодоо гараха хорюултай, баряашада ошожо, гар хүлэйнгөө тулгардаһан булгарһые барюулха, эльбүүлхэ гээшэ баһа хорюултай. Бөө юумэндэ ябаха гээшэ тусгаар шанга хорюултай байһан. Тиигээд лэ энэ хэн хэндэ мэдээжэ, 90-ээд оной эхеэр лэ иигэжэ юумэмнай, урданаймнай онсо байдал гээшэ хадаа эрьежэ, маанадта ерэжэ, бидэ урданайнгаа ёһо заншал гээшые ехэ һайн мэдэхэшьегүй һаа, хүндэ заалгажа даа. Эртэ урда сагта тэрэ үбгэд хүгшэднай хорюултай үе байхадань, үри хүүгэдээ хамгаалжа гэхэ гү, бүхы байһан байдал юумэеэ иигэжэ ехэ дэлгэрэнгыгээр хөөрэжэ үгэдэггүй байгаа. Тэрэнь мүнөө бодоод үзэхэдэ, һанаад үзэхэдэ, ехэ шаналтай байна даа. Түүхэ намтараа тон һайн мэдэхэгүй жэшээтэй гэхэдэ хамаагүй. Тиибэшье һүүлэй үедэл лэ яһала энэ обоо тахилган болоод даа, дасан дуган ябаха, Сагаан һара, Сагаалганаа найрлаха, иигэжэ ехэ яһала нютагтамнай, нуга нютагтамнай шэнгэжэ даа, яһала хүн зон тэрээндэ урагшатай хабаададаг боложо байна гээшэ ааб даа. Адуун Шулуундa байгаа бүхы уласуудын даа, бүхы обоонуудын даа, бүхы газарай эзэд даа мэдээжэ юм ааб даа, Сүүгэл дасанда дүтэ байна гээшэ ааб даа, Сүүгэл дасанда хуу ябажа мүргэдэг һүзэгтэй байһан байна. Тиихэдээ ехэнхидээ яагаа хадаа мүргэдэг сахюусаднай гэхэ юм гү даа, сахюусаднай гэхэ, иидамууднай гэхэ, бодисадванарнай гэхэ, мүргэдэг бурхаднай хуу дүтэрхы нэгэ. Бурхан багшамнай нэгэ юм ааб даа, сахюусаднай Нагын сахюусан Хама Жамсаран хоёр, Сүүгэл дасанайхимнай Шойжол, Гомбо, Хама гээд байха. Хаманиинь түрүүн ааб даа. Тиигээд бодоод үзэхэдэмнай, Нагада байгаа, Урдагада байгаа нютагайхид хуу нэгэл һүзэгтэй, нэгэл мүргэлтэй, ябадалынь нэгэ, нэгэ байһанайхияа лэ иигэжэ хэдэн жэл сугтаа байһан гээшэ ааб даа. Манда дотор иигэжэ тон илгашаха, хубаашахаш юумэн байхагүй. Бултадаа эбтэй эетэй, колхозшье байхадаа, минии ойлгохо мэдэхэдэмни, эндэһээ Урдагаһаа заримахан ноёд ошожо тиишээ олодог байгаа, тэндэһээшье ерэжэ иишээ ноёд байдаг байгаа. Энэ бултадаа нэгэдүүлһэн, хамтарһан ябадал гэжэ би һананаб. Малшадууд лэ ябаһамди. Минии үбгэн араднай Дугар Нима гээшэ, бидэ хоншон байһамди. Тиигээд лэ һайн, һайхан лэ байһан лэ даа нютагта. Олон үбгэд хүгшэд айлнууд бии һэн. Хуу хонин, адуун тэмээн ажалтай лэ байһамди. Тиимэ Жабхаланта гэжэ уулада мүргөөд лэ. Жабхалантын орой гарахада юун харагдаха, Хүхэ уула харагдаха Монголой. Тиигээд лэ гоёл хада. Хүүгэдүүд наадаха, хадын орой гараха. Ононой голдо түрэһэн хүн би. Тиигээд 52 ондо наашаа зөөжэ ерэһэмди. Энээгүүр бидэ хони адуулжа даа, энэ хадые хуу зүбшэжэ даа ябаһан зон гээшэбди. Мүнөө болоходонь гоё даа ябажа байхада. Тиигээд байхадаа бидэ ямар колхоздо ошообди, Хүреэ колхоздо ошоод, хүлөөрөө ерэжэ, 57, 56 ондо нүхэртэй боложо, эдеэн түрэлөөрөө иигэжэ ябанаб. За, энэ шулуун гээшые би үшөө нэрыень Хама шулуун гэдэг, тэндэ байха. Тэрэниие хуу хэлээгүй нүхэ хүгшэмнай. Тэрэ тэндэ байха Хама шулуун гэжэ. Энээгүүр энэ хэнэ хэлэдэг, хүнэй хашанай нүхэн гэжэ байха, энэ багаар лэ байдаг. Манай хүбүүн хөөрэдэг нь тэрэ хашанай нүхэ хараа һэм би гэжэ. Би тэрэниие хараагүйб, ябаагүйб тэрэ хүүгэдөөрөө. Мүнөөдэр хадаа ехэ, энэ манай тойрогой ехэ обоонуудай нэгэн болохо Сагаантын обоо тахижа байна. Тиигээд мүнөө жэл хадаа энэ тахилгын ответственный гэхэ юм гү, Адуун Шулуун нютагайхимнай байба. Тиимэһээ манда бүхы нютагай захиргаанһаа болон культура, соёлойхин, тамирайхин болон булта сугларжа эндэ ерэжэ, концерт, наада юухэ табихаяа бэлдээд байнабди, түрүүлэгшэдөө, бүхы ажалшад, соёлойшье ажалшад гээд ерээд. Тиигээд энэ иимэ һайхан үдэрөөрөө бүхы байгаад тойроод байһан нютагаархинии, Адуун Шулуунайхиноо гээд һайнаар амаршалаад, мүнөө жэл хадаа, мүнөөдэрэй үедэ харахада гээд, нойтон бороон гээшэмнай яһала һайн оросотой, ногоомнай һайн, үхэр малнай саашаа үдэжэ даа, мяха юухэмнай һайн, хони малнай хуу тарган, үхэр малнай тарган, мяхатай лэ байя. Тиихэдээ булта ажалтайшье, үри хүүгэднайшье шадалтайхан даа, эршэтэйхэн байха. Тиигээд лэ гээд бултадаа амар һайхан һууял даа. Сагаан нуур тэрэ багта гээшэ хадаа Сагаан нуурай һомон гээд байгаа. Адуун Шулуунай хушуун гэжэ мүнөө энэ Хада булаг станци байна. Хада булаг дээрэ Адуун Шулуун хушуунай центрын түб хотонь байһан юм. Тэндэ гээшэ хадаа тэрэ хушуунда Сагаан нуурай һомон гээд, Сагаан нуурай һомоной Ворошиловай нэрэмжэтэ, Блюхерэй нэрэмжэтэ хоёр колхозууд гээшэ хадаа хамтын ажахынууд 30-аад оной эхеэр тогтоһон юм. Боорзын голдо Боорзын һомоной гээд Адуун Шулуун гэжэ коммуна баһа тогтожо, зүүн урдаһаа гурбан колхоз наашаа 30-аад оной эхеэр лэ зөөжэ ерэһэн байна лэ даа. Тиигээд мүнөө болоходо тэрэ Сагаан нуурай обоогой хоолой баазынхид, хоолой баазын буряадууд ерэжэ тэндэ тахидаг байна. Хоолойн үндэр гээшэ байна даа. Нарһатын үндэр гэжэ ехэ-ехэ үндэр-үндэр хада ууланууд байна. Тиибэшье тэрэ Сагаан нуурай баруун бэехэндэ ерэжэ, тэрэ дэбтэ дээрэнь ехэ обоо бүтэһэн, тэндэ гээшэ хадаа ехэ найр наадаяа хэдэг заншалтай байна. Тиигээд лэ энэ обоогой нааданда, обоогоо дүүргэжэ, бүхы үргэл юумэ хуу дүүргээд лэ, далга абаһанай һүүлээр лэ булта буужа даа, доошоо обоогой наадан гэжэ олигой ехэ дэлгэрэнгыгээр хэдэг байгаа. Тиихэдэл хонгёо хоолойтой хүбүүд басагад лэ нуга нютагаа магтажа гү, ажал хэжэ ябаһан хэрэг ажалаа гээшээ магтажа, нуга нютагаа магтажа даа, гоёор дуу дуулаха, мүрысэхэ. Тэрэн гээшэ хадаа өөрын шантай, шагнал иимэтэй байһан. Неудобно, что на траве. Да, на траве неудобно. Прилетела крыльями змея, выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Сколько звёзд на небе серебра, завтра будет лучше, чем вчера, лучше, чем вчера, лучше, чем вчера. Завтра будет лучше, чем вчера. Тэрэнэй хажуугаар эрын гурбан наадан гээшые адли ябуулжа, морин эрдэниин хурдые үзэхэ болоод гү, барилдааша бүхынгөө абаргые элирүүлхэ болоод лэ. Тиигээд лэ һур харбалган, иигэжэ ехэ наада хэдэг байһан. Пара у нас определилась путём жеребьёвки следующим образом. Голубаев Никитин, золотого борца. Я не знаю. Адуун Шулуун гээшэ ехэ адуун дээрэ ехэ ажалынь, ехэ эртэ урда сагһаа хойшо зүб мүрөөр ябажа, тэндэ адуун дээрэ ажал хэжэ ябаһан хүнүүд гээшэ хадаа Доржын Жалсабхай болоод гү, Пүрбын Боро гү даа, иигэжэ ехэ Раднын Бабуу хайшье, иигэжэ ехэ Галданай Гоншог хайш гэжэ мүнөө амиды мэндэ байна. Эдэ гээшэ хадаа зүб мүрөөр адуугаа һургажа даа, өөрын хажууда унаха унаатай, тэргэдэ оруулха, шаргада оруулха моритой болоод лэ, ажал хэрэгтэнь олигой ехэ урагшатай, ажалынь хүнгэн боложо үгэдэг байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ энэ адуун гээшэ мүнөөнэй мүнөө болотор лэ ехэ һонин, ехэ морин эрдэни гэжэл зүгөөрөө лэ хэлсэдэг байһан гээшэ ааб даа. Ургаша морин гээшэмнай аймшагтай һургаалтай адууһан шэг даа тэрэ. Дээдэ тээшээ эзэеэ орой нэгэ хүн шэнжэлжэ ябана, морин хүн хоёр ганса болоод ябаха. Тиихэдээ мори хараа алдажархиха саг болоно. Тиихэдэ ургашашни тэрэ елэхэгүй бшуу даа, ябаганшье болоод лэ ошоод баряад лэ мордохош. Тиигээд лэ алдаһан морёо барихаш. Ургаша гээшэшни унажа болодоггүй байһан удаан. Тэрэл мори ургалаад лэ табихаш. Тэрээндэ һураһан тэрэшни ябагаашье унажа илгажа ошооһош, эмээл хазааргүйгөөр мордоод, любой адууһа бариха бшуу даа тэрэтнай. Зүб лэ даа. Иигээд тэрээхэншни тэрээндэ мордоод лэ, ургаа баряад лэ, адуу руу гүйлгээд лэ ороходошни сэб сэхэ ябаха адуунайшни. Ямар адууһан руу ургаараа иигээд лэ заана харуулна бшуу, тэрээндэтнай няалдаад лэ һалхаа баришана шэг даа. Зүб лэ даа. Тэрээнээ ургалаад лэ, шэхэнэй дүүхэнүүр болгоод лэ гуйбаяа. Тиихэдэ нюдэнэйнь дээхэнүүр, шэхэнэй дүүхэнүүр доошонь дараад тобшолхо гэжэ байдаг юм. Тобшолоод лэ эрэжэхинэш. Ургаараа. Ургаараа ерээд лэ, эмээлэйнгээ арда гараад лэ һуухадашни, ургашашни өөрөө татажа тогтожорхо, тогтожо эхилхэ. Тиихэдэнь эмээлэйнгээ хойто гараһан хүншни баряад лэ байха бшуу даа. Тиихэдэнь хоёрдохи хүниинь тэрэ эмнигтэ аһадаг хүн гэжэ байдаг юм. Зүб. Шүдэрөө бариһан, шүдэрэйнгээ гурбан альганһаа бариһан бүхэд гээд лэ гүйжэ ошохо ёһотой тэрээхэн эмнигтэ. Нюрган дээгүүрынь нэгэ сохихо. Тиигээд лэ мундаагай нууртайхань дэлһэндээ һалдаад лэ шагдагалдашаха доошоо. Тиихэдэнь тэрэ ургашашни баряад лэ байха тэрээнишни. Иигээд лэ дүрбэн хүл дээрээ үпөөрхөөд байһан адууһаншни үдьхэлжэ шаданагүй, юушье хэжэ шаданагүй бшуу даа. Үшөө сохижо эхилхэдэнь бүри шангаар саашаа зүдхэшэнэ. Тиигээд лэ аһаад байхадаа доошоо яагаад лэ урда хоёр хүлынь тушажа эхилнэ тэрэ шүдэрөөрөө. Зүб. Тиигээд лэ тэрэ нюрган дээгүүрынь иигэжэ эльбэжэ абаашаад лэ, тэрээхэн хойто хүлынь шандааһанһаа шанга баряад лэ, шүдэрэйнгээ һомонһоо богонёор баһа шанга татаад лэ, урагшаа тэрэ эмнигшни хүрөөшье һаань табинагүйш тэрэ шүдэрөө. Тиихэдэшни тэрэ адууһаншни үбдэглэшэнэ. Үбдэглэжэ яаха. Тиихэдэнь тэрэ хойто хүлшни харуудашье гэшэнэ. Тиихэдэнь шүдэрлэжэ эхилнэш. Шүдэрлөөд байхадашни ургаа абажа эхилхэдэл тэрэшни унажа бодожо байгаа юм ааб даа. Тиихэдэнь эмээл хазаартай хүн гүйжэ ерээд лэ, тэрэ хазаарлаад лэ, тохоод лэ, тэрэшни хансаабшалаад лэ, гансаараа мордоод лэ һурганал даа тэрээниие. Хоёр хүн лэ ямаршье юумэниие тиижэ баридаг юм бэл даа. Зүб лэ даа. Урдань ургалха гээшэшни ехэ эрдэм байһан. Мүнөө ехэ хабшалдаан гэжэ байгаа. Хабшалдаан гээшэшни тэрэ буряад зоной, тэрэ буряадай баатарнуудай лэ хүсөө үзэлсэдэг юм байгаа бшуу даа. Мүрысөөн шуу юм? Мүрысөөн, аха. Тиихэдэл хоёр ургатай морьтой хүн зогсожо байха, урда урдаа хараад. Хоёрой хоорондоор лэ адууһан амнана. Адуу. Тиихэдэнь хоёр тээһээнь зэргэ ургалха ёһотой. Зэргэ ургалхадаа тэрэшни хоёр тээһээнь таташана гээшэ бшуу даа. Шадалтайнь гү, али дүртэйнь гү диилэнэ. Тиихэдэнь нэгэниинь үгы һаа морьтоёо оношоно, үгы һаа моринһоо шиидэшэнэ. Вот тэрэ тиимэ соревновани урдань болодог байһан байна. Нэгэл мори ургална бэзэ? Ганса мори хоёр тээһээнь зэргэ ургалаад. Тэрэмнай тэрэ мантан морин бүхы шадалаараа гүйжэ ябаһан юм бэ, бодоходо. Гайтай бшуу даа. Хоёр тээһээнь ургалаад лэ, диилэһэниинь лэ эмээл дээрэ үлэхэ, тэрэ адууһан тара хүрэшэхэ. Унаад лэ бодожо байхадань лэ тэрэнээшни баһа тэрэ шэхэнэй нурдуур болгоод, мүнөөхи тобшолоод баһа ерээд лэ эмээлэйнгээ хойто һуушана тэрэшни. Адуун Шулуун ехэл гоё, элдин гоёл нютаг лэ даа. Манай 60-аад оной үедэ, манай байхада Адуун Шулуун гээшэ хадаа олигой ехэ газартай. Хонин һүрэг олон даа, адуун һүрэг олон, тоо толгойн олон. 30-аад атаара хонитой, атаара бүхэниинь мянгаад толгой гэхээр хонитой байһан. Тэрэ нооһо хиргаанда, нооһо хайшалаанда яахада, хонидой нооһонойнь шэгнүүр гээшэ 5-6 кило хүрэтэр гэхээр нооһо гэжэ байдаг гээшэ һэн. Бидэ яһала лэ һайсал лэ тэрэ стригальна пунктта лэ ябаһанууд байна гээшэл даа. Мүнөө болоходо тэрэ газарынь жаахан болоһон. Эхилээд лэ хадаа яагааб гэхэдэ, скотоимпорт гээшэ 16 километр үргэнтэй нэгэ иимэ хоолой полоса гээшэ Монголой эхилһээ эхилээд Оловяннын мясокомбинат хүрэтэр иигэжэ газар скотопрогонная полоса гэжэ зорюута гүрэнэй тогтоолоор иигэжэ газарынь абтаһан үгтэһэн байна. Тиигээд мүнөө һанахада, энэ хоолой бааза гэнэбди, тэрэ хоолойн бааза гээшэ тэрэл 16 километр ута хоолойн лэ дээрэ лэ мал тушаажа ябаһан Оловянна руу, тэндэ ерэжэ бааза, үхэр малаа хааха хорёо юумэтэй, тэрэ туужа ябаһан хүнүүдэй хонохо байра байдалтай. Иимэ дээрэһээ тэрэ мүнөөнэй мүнөө болотор тэрэ хоолой бааза гэжэ нэрэтэй гээшэ гээшэ ааб даа. Тиигээд Шерловын комбинатта олигой ехэ газарынь үгтэжэ, Шерловын продторговлидонь гээшэ хадаа олигой ехэ газарынь Адуун Шулуунай хэршэгдэжэ үгтэһэн байна. Тиихэдэ урагшаа Борзынгоо гол руу болоходо, Шулуунай эбэр руу иигээд яахада, полигон гэжэ олигой ехэ газарые баһа сэрэгэй эхиндэ үгтэһэн. Иигээд лэ газарынь мүнөө болоходо жаахан, жааханшье һаа хүн зон хуу хэдэг лэ ажалаа хээд лэ, бүхы жэлэй дүрбэн сагта лэ хүхюутэй, зугаатай лэ иигэжэл лэ байнал даа. Тэрэ 30-аад ондо лэ Халхын гол болоод лэ Хасан нуурта иигэжэл лэ ехэ юумэн, СССР гүрэн Япони хоёрой хоорондо нэгэ, хоёрой хоорондохи байдал хатуушаг болобо. Хилэ зубшаад байһан арад зоноо хилэһээ холодуулха 300-километровая полоса гэжэ, тиигэжэ шалтаад лэ, бүхы зонуушые лэ, колхозуушые наашань зөөһэн лэ даа. Тиихэдэ эндэл олон колхозууд зуурдаһаа ерэһэн: Хара-Шэбэрэй хахад, Зугаалайн хахад, Уртын хоёр колхоз, Согто-Хангилай хахад, Һүдэнтэ, Урда-Ага, иигэжэ хуу зуурдаһаа ерэһэн лэ гээшэ ааб даа. Тиигээд Адуун Шулуунай адуун һүрэг олон даа, адуун тэмээн болоод лэ. Наашаа эндэ хүршэ ерэхэдэнь, Урда-Агын колхоз энэ Бэлшэрэйн Сагаан нуурайнгаа эбэртэ, Ага голойнгоо хойто эрьедэ түбхинэһэн. Хуу ой тайга модо шулуутай, бэлшэхэ бэлшээрэшье тиимэшэг даа. Тааража ядахадань, Агын тойрогой эмхи зургаан гээшэ хадаа Хүнхэрэй газар дээрэ Чапаев колхозой участок гээшые шиидхэжэ үгэһэн. Тиигээд тэндэ адуун һүрэгөө, тэмээн һүрэг иигэжэ тэндэ Хүнхэрэй талада һая болотор гэхээр байһан юм. Гэнтэ нэгэ үглөөгүүр бодоходонь, тэрэ адуун һүрэгынь үгы. Адуумнай хаана гээшэб гээд лэ тэрэ байһан адуушадшни лэ адуугаа бэдэржэл лэ, Онон голой хойто бэеэр лэ үгсэхэшье, уруудхашье бэдэрхэдэнь, бү олдо даа. Онон голоо хэтэлжэ, урагшаа гаража, Адуун Шулуунаа ошон гэһэнь, тэрэ адуун һүрэгынь хуу һөөргөө хуушан газараа ерэһэн, Сагаан нуурайнгаа урда эрьеэр, Арын булагынгаа талаар иигэжэ бэлшэжэ ябаһан. Тиихэдэнь наашаа зөөжэ ерээд байһан хэды үрхэтэй лэ булта һөөргөө Адуун Шулуунаа зөөжэ, малаа дахажал лэ һөөргөө ошожо, тэндэ мүнөөнэй мүнөө болотор лэ Чапаев колхозой участок шэгээрээ лэ байна гээшэ ааб даа. Эндэ байһан зон лэ тэрэ хуу нютагаа эндээ байгаад лэ, мүнөөшье болотороо малаа хараад лэ, эндээ 3000-аад хонитой гээд лэ, энэ участок лэ үлөөд байна даа. Анханда участок колхоз имени Чапаева гээд байһан ааб даа, тиимэ. Мүнөө юу, агрокооперативай нэгэл юу, бүхы хониёо харадаг участогынь лэ эндэ болоод байна даа, тиигээд. Мүнөө стрижкамнай һая эхилээд байна. Стригэжэ эхилээд байна даа. Энэ мүнөөдэр бидэ Агын районой, Могойтын район, Олоной район, энэ гурбан районой уулзадаһан багта ерээд, эртэ урда сагта Хамбын харгы гэжэ байһан, Хамбын харгын Онон хатаниинь хойто бэе гаража, Хамбын харгыгаар хойшоо арилжаа наймаа хэжэ, Ага тойрог дээгүүр алад дабажа, Шэтэ можо ородог харгы, ехэ харгын эхин дээрэ байна гээшэбди. Тэрэ эртэ 60-аад, 50-аад, 60-аад оной үедэ энэ урдамнай, Онон голой урда бэедэ Олоной районой Чинданта гэжэ тосхон байна. Энэ Чиндантын хажуугаар хуушан хүүргэ гаража, модон хүүргөөр иигэжэ хойшоо гарадаг байгаабди. Иигээд харахада, эли харагдажа байна энэ ехэ харгын, обоолһон харгын шорой хуушан. Тээ тэрэ үни галабта хэдэн жэл боложо үнгэрөө даа, тон хүүргын һуури юумэн гэжэ ехэ эндэһээ ойлгостой һайнаар харагданагүй, но эндэл энэл шугы соол лэ тэрэ хүүргэнь байһан юм шэнги даа. 1980-аад оной эхеэр Баатарай хадаар харгы хэжэ, Баатарай дабаагаар тэрэ ехэ гоё хүүргэ бүтэжэ, энэ мост гээшэ хадаа хэрэгсэлдэ орохоо болиһон гээшэ ааб даа. Тиихэдэ тэрэ 50-аад, 60-аад оной үедэ хурдан шуран солбон унаа, машина гэжэ хомор байһан. Үдын уртаа гараашье һаа, үдэшын улаан наранаар, үдэшын үнеэ һаалган үеэр лэ Адуун Шулуунһаа гаража, урда Ага хүрэдэг байһан гээшэлди даа. Мүнөө һанахада ехэ гоё эндэ энэ ерээд хаража байхада. Эндэ юундэ яанаб гэхэдэ, энэ баруун тээшэхинээ иигээд харахадамнай Бумбата, Бумба гэжэ иигээд харагдана, Хүнхэр нютагай газар болоно. Хүндэтэ нютагайхид, гаража ерэһэн морин жэлээр бултыетнай амаршалаад, гэр бүлэдэтнай һайн һайханиие хүсэнэб. Энэ хаанашье ябабал, нютагайхид, хари газарта гү, хаанашье ябабал, энэ түүхэтэ домогто Адуун Шулуун тоонто нютагаа мартангүй, хододоо һанажа, сагаан обоодоо мүргэжэ, үбгэн хүгшэдөө үргэжэ, хүндэлжэ, бэе бэедээ туһатай, буянтай, хэшэгтэй, сагаан харгытай, сагаан сэдьхэлтэй, ажалдаа амжалтатай ябахамнай болтогой. Үндэр ногоон сэсэрлиг тугу үдэхэн жэгүүртэй боро хүхэй үзэсхэлэн. Могой жэлнай яһала зондоо гоё үбэл боложо байна. Зомнай аажам гоё тэнюун үбэлжэжэ байна. Малнайшье тэнюун тарган зондоо шадалаа алдаагүй. Тиигээд энэ сагаараал хабалгатаа гарахадаал һайн түлөө абажа, үшөө һайн үдэржэл ябаха юм бэзэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд Адуун Шулуунайнгаа малшадта, бултандань, Адуун Шулуун нютагай зондонь, бултандань гаража байһан Сагаан һараар бэедэнь энхэ элүүрые, гэр бүлэдэнь амжалтые, ажалдань амжалтые хүсэнэб. Могой жэлнай мордожо, морин жэлээ угтажа, иигэжэ хоёр жэлэй һэлгээн дүтэлжэ байһан саг гээшэ ааб даа. Энэ үедэ Урда-Ага нютагайнгаа ажалша арад зондо, үбгэд хүгшэдтэ, үетэндөө болоод доошоо хараха залуу һүрэгтэ бэеын энхэ элүүрые, гэр бүлын зол жаргал, ута наһа, удаан жаргал үреэхэ байнаб.